روح تلألأ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألأ في السماء. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق، أما بعد. Лераме бусулба нах, хӀокху сийлахь хир болчу шахӀру Рамадан мархий батта чохь вай дуккха а дан дезаш долчу Ӏамалшах лаьцна цхьа хаза хир долу хӀума дийци вай тахана шуна. Адам даимна, тахана вайна ма-хаъара, рицкъан тӀехьадаьлла, дуьненан тӀехьадаьлла лелаш хуьлу дукха хьолахь адам. ХӀокху дуьнен чохь вай дехаш долу дела, хӀокху дуьненара арахьа, хӀокху дуьнен чуьра дӀадевлчий ма ду вайна даим хир долу дахар АллахӀа кхоьллина, хьекъале верг бен, цу тӀе некъ беш воцуш. Цхьана дийнахь Хьасанул Басри волчу шен маьждигехь дарс хьоьхуш вара и мутаӀеламашна, Ӏилма хьоьхуш, дин хьоьхуш. Хьасанул Басри табиӀи, рахьимахуллахӀ, и волчу цхьа стаг веанера. Цу стага хаттар дира шега: «ДогӀанаш догӀуш дац-кх, хӀай Хьасан. ХӀай бусулбачу нехан имам, догӀанаш догӀуш дац, вайна доӀа дехьа, хӀун дича догӀур дара те вайн догӀанаш, ма юккъе хӀоьттина вайна?» Хьасанул Басрис, рахьимахуллахӀ, элира: «АллахӀ Деле хьайна гечдар дехахь, астагӀфируллахӀ дукха бахахь, Дала догӀа доуьйтур ду хьуна вайна», аьлла, дӀавахийтира цо. Кхин цхьа стаг веара. Цо элира: «ХӀай бусулбачу нехан имам, кӀант хуьлуш вац-кх шен тӀаьхье, доьзалхо кӀант вац-кх шен. И кӀант хӀун дича хир вара те шен, цхьа а бахьана дуй те бусулба динехь лело цу хӀуманна?» аьлла. Хьасанул Басрис, рахьимахуллахӀ, цо элира: «АстагӀфируллахӀ дукха бахахь. Ахь астагӀфируллахӀ дукха бахахь, кӀентий хир бу-кх хьан тӀаьхье». Кхин цхьаъ веара кхоалгӀа юха хаттар дохьуш: «ХӀай бусулбачу нехан имам, шен басмаш стом латош яц, шен хиш дакъаделла керта догӀуш долу, беша кертахь долу татол дакъаделла. И татол охьа ца догӀу шен, стом ца латабо шена, хӀун бахьана хир дара те?» Цуьнга а элира цо: «Ахь бахахь дукха астагӀфируллахӀ». Цу меттехь цуьнан мутаӀеламаш цецбевлла, цара элира: «ХӀай шайх, я имам», аьлла Хьасанул Басрига, рахьимахуллахӀ, «ахь хьан веа веанчуьнга цхьаьна догӀа дац аьлча, йоккха хӀоьттина аьллачуьнга, астагӀфируллахӀ алахь аьлла, дӀавахийти ахь? КӀентий тӀаьхье яц шен, кӀентий бац бохучуьнга, астагӀфируллахӀ бахахь аьлла, дӀавахийти ахь? Иштта бошмашкахь стом ца латабо шена аьлла веанчуьнга, астагӀфируллахӀ бахахь аьлла, массо а цамгарна цхьа дарба ма дийци ахь? И хӀун бахьана дара хьан?» аьлла, шега хаьттича, Хьасанул Басрис, рахьимахуллахӀ, жоп делира-кх царна: «Ӏелам стага дала хьакъ ма-дду. Субхьанал Мавла. Ас ца боху и жоп, АллахӀ Дала делла царна жоп», элира цо. АллахӀ Дала Къуръан чохь ца далийна: «فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا». Аят ма ду иза Къуръан чохь. «استغفروا ربكم», шайн Деле гечдар деха аша, яъни астагӀфируллахӀ дукха баха аша. «إنه كان غفارا». И АллахӀ баккъалла а гечдар дукха долуш АллахӀ ву иза. АстагӀфируллахӀ дукха баха аша. «يرسل السماء عليكم مدرارا». Стигланаш Дала тӀейохкуьйтур ю шуна шортта догӀа даларца. ТӀетоьхна догӀа лур ду шуна пайде долуш долу. «ويمددكم بأموال وبنين». АллахӀ Дала даьхнаш лур ду шуна, рицкъ лур ду шуна, кӀентий лур бу шуна боху, астагӀфируллахӀ дукха баьхча. «ويجعل لكم جنات», бошмаш йийр ю ша шуна боху Дала. «ويجعل لكم أنهارا», татолаш довлуьйтур ду ша шуна боху Дала, аша астагӀфируллахӀ дукха бахахь. Иза, хьай лераме бусулба нах, оцу имамо оцу кхаа хаттарна цхьаьна жоп делира. Кхаа хаттарна цхьа жоп делира цо цхьана къовлаца. Яъни, астагӀфируллахӀ дукха бахарца. Аша де, хӀай бусулба нах, и астагӀфируллахӀ бохуш долу дош ду-кх. Кху мархийн бутт чохь къаьсттина, кхин йолчу хенахьчул а 70-зза, 70 эзарза АллахӀ воцчунна чот ян хуур доцуш совдовлуш ма ду хӀокху мархийн бутт чохь ахь деш долу Ӏибадат. Иза, хӀай лераме бусулба ваша, хӀай лераме бусулба йиша, ахь дукха баха астагӀфируллахӀ. Хьо валахь нагахь санна къахьаллин, йовхаллин, сингаттамехь ахь ала астагӀфируллахӀ, дукха баха ахь, Дала хьуна догӀанаш дохкуьйтур ду хьуна. Хьо кӀант ца хуьлуш валахь, я хьо къеллин дов деш валахь, ма къе ву со, гӀийла ву со ахь бахахь, масане АллахӀ Дала стигалахь рицкъан неӀарш дӀакъевлина Ӏасалла бахьана долуш. Хьо цхьана хӀуманна тӀехь Ӏеса хуьлу, Дала цхьа некъ дӀакъовлу хьуна рицкъан тӀехь. Яъни рицкъ хӀун ду? Рицкъ хьан дегӀан могушалла а Дала хьуна делла рицкъ ду. Хьан бӀаьрса а Дала хьуна делла рицкъ ду. Хьан лерса а хьуна Дала делла рицкъ ду. Хьан дегӀан могушалла а Дала хьуна делла рицкъ ду. Хьо когаш тӀехь лелар Дала хьуна делла рицкъ ду. Ахь юуш йолу яам рицкъ ду. Хьуна доьзалхо рицкъ ду. Хьан вижар, гӀаттар, хьан паргӀат хилар, лелар, массо а хӀума АллахӀера рицкъ ду. Ахь доӀуш долу са а цхьаьна. Иза ахь хӀоразза АллахӀана Ӏеса мосазза хуьлу, Дала шен рицкъан некъ дӀакъовлуш ю хьуна стигаланашкахь. Субхьанал Мавла. Хьуна Дала ахча дезаш, рицкъ дезаш, кху дуьнен чу вахар дезаш валахь, къул астагӀфируллахӀ, ала, астагӀфируллахӀ. Ахь дукха баха астагӀфируллахӀ. АллахӀ Дала ша йина ваӀда ма ю: «Ва юмдидкум би амвалин ва банин». Даьхнаш лур ду ша, кӀентий лур бу ша. Масане ву, шорта йоӀарий болуш кӀант ца хуьлуш верг. Ахь баха дуккха а астагӀфируллахӀ. АллахӀ Дала кӀентий лур бу ша хьуна ма боху. Хьасанул Басрис иштта ма делира иза жоп: «Ва юмдидкум би амвалин ва банин». Даьхний лур ду ша шуна, кӀентий лур бу ша шуна. Ахь бахахь дуккха а астагӀфируллахӀ. «Ва яжӀал лакум джаннатин», бошмаш хаза, бошмаш лур ю ша. «Ва яжӀал лакум анхӀара», татолаш дийр ду ша шуна, боху Дала, Ӏазза ва Джалла. ХӀай лераме бусулба вежарий, хӀай лераме бусулба йижарий, аша даиман дукха баха и астагӀфируллахӀ, Дала шун къиношна геч а дан, Дала шун даьхний дала, рицкъ дала, къиношна гечдина эхарт, дуьне а шу декъал хила. Цхьана дийнахь имам суннат, суннат имам волуш волу Ахьмад ибн Хьанбал, рахьимахуллахӀ, имам Ибнул Джавзис дуьйцу Ахьмад бин Хьанбалх лаьцна, рахьимахумуллахӀ. Цхьана дийнахь имаму сунна Ахьмад ибн Хьанбал ваханера цхьана шахьара. Оцу шахьарахь шен цхьа а гӀуллакх дацара аьлла дийцинера Ахьмадас. Оцу шахьарахь шен цхьа а гӀуллакх дацара. Ша муха кхаьчнера ца хаьа шена оцу шахьара. Оцу шахьарахь волавелла лелаш, буьйсанна бода къовла а белла, оцу маьждиг чу вахара ша, пхьуьйра ламаз а дина, цу чохь агӀор велира ша. И маьждиг лардеш волу хехо, жима шого стаг вара иза. Цо хьалагӀаттал, аравалал элира шега, боху имам Ахьмад, рахьимахуллахӀ. Имам Ахьмад ша элира боху цу стаге: «Ша витахь ша кхузахь. Ша цхьанне новкъо еш вацара, ша цхьаьнге бохуш хӀума дацара, ша некъахо ву некъах тилла. Ша кхана Ӏуьйра ламаз дича дӀагӀур вара маьждиг чу витахь ша». Цо элира: «ХӀан-хӀа, кху чу цхьа а вуьтуш вац, хьавел», аьлла. Ша аравелира. Ара а ваьлла, неӀаре вахьа хиира ша, ламашта. Цигахь и стаг тӀе а веана, иза хехочо: «Хьан дӀавалахь хӀокхара стаг», элира. Ша цунна хӀокхахь ша цхьанне новкъа ма вацара, витахь ша кху ламаш тӀехь, ша некъахо ву, кхин тӀе шен ваха меттиг а бацара аьлла. ХӀан-хӀа, хьалагӀатта кхузара аьлла. УьйтӀехьа а велира ша, цо хьа а лаьцна, дӀавалахь, хӀай таг, йоккха кертара аьлла, цунна ца вовзара имам Ахьмад, Ахьмад ибн Хьанбал, рахьимахуллахӀ, цунна цӀе яьккхича-м, бусулба нах Ӏачу меттехь и ца вевзаш цхьа а кӀошт, кӀотар, цхьа а меттиг яцара юрт. Амма юьхь тӀера ма ца вовзара и, цхьана санна сурт даккха агӀо ма ца хилла царна, гӀо нахана и вовза. И мила ву ца хууш лелош ду цуьнца и гӀиллакх оцу хехочо. И мила ву хиънехь-м, я цо цкъа а ша Ахьмад ву эр ма дацара, цо и аьлча-м цара и хӀораммо карахь лелор ма вара цигахь. Делахь Ахьмад ву иза, рахьимахуллахӀ. Цо цкъа а эр дацара иза, ша и ву шуна, хӀара ву шуна аьлла. Оцу Ахьмада дуьйцу тӀаккха, ши ког лаьцна такхийна тӀедогӀуш догӀу долуш, оцу Ӏамчухула оцу уьйтӀа охьа а кхоьссина ша урам новкъа дӀавахара и хехо. Ай, субхьаналлахӀ, хӀун леладо ахь аьлла, ша оцу Ӏамчура хьалагӀаьттина валале, цхьа жима стаг къонах тӀевеара шена. Шен куьг хьа а лаьцна, оцу къонахчо: «Хьавола, хӀай стаг, шеца», аьлла, ша вигира ша волчу. И хиллера бепиг деш волу стаг, баьпкаш деш уьш доттуш. Шен куьрк дӀа а хӀоттийна, оцу куьркахь хьокхамаш а доттуш Ӏаш стаг вара иза. Ша волчу тӀе а веана цо, хьан дӀавижа хӀокххе аьлла, оцу поданара тӀе дӀа а вижийна ша дечиг маьнги тӀе. Оцу паднар тӀехь агӀор а ваьлла, шен вакъалуш оцу цӀера йистехь пеша хьалха ша Ӏаш волуш, ша деттинчух сих-сиха бепиг а луш шена: «ХӀа, хӀай хьаша, даал хьайна», – бохуш. Ша мила ву ца хаьттира цо, я ша цуьнга ца хаьттира. И бепигаш доццуш Ӏаш волуш шен бода хьакхо волавелира иза. Йогуш цӀе яра пеша хьалха. Бода моссаза хьакхабо: «АстагӀфируллахӀ! АстагӀфируллахӀ! АстагӀфируллахӀ!» Шен бода хьекхош вара иза, бепиг даттархо. Ахьмад бин Хьанбал, рахьимахуллахӀ, имаму сунна, шайхул ислам, рахьимахуллахӀ, и вара цуьнга хьоьжуш Ӏаш, тамаш беш, леррина цуьнан тидам боккхуш. Ахьмад бин Хьанбалс хаьттира цуьнга: «ХӀай къонах, дукха хан юй ахь и зикр хьайн маттахь лелош долу?» «ВаллахӀи, ма дукха хан ю ша хӀара. Даиман ша болх бечу хенахь, мукъа волчу хенахь, массо а хенахь и маттехь астагӀфируллахӀ бохуш, болх бо-кх ша», – элира цо. Цо элира имамо тӀаккха: «Хьуна АллахӀо жоп ца делла цхьа а доӀа дуй цкъа а?» – аьлла. «ХӀунда бахара ахь?» – аьлла, цецвелира. Имамо элира: «ВаллахӀи, и дукха бохуш волу стаг Дала доӀина жоп ца луш цкъа а ма вац. И хӀун доӀа? Муьлха доӀа ду хьан жоп ца луш, дан дуй хьан доӀа? Я массо а доӀина Дала жоп делла хьуна?» Оцу миска стага шен бода хьекхочуьра саца а сецна элира: «ХӀай къонах», – аьлла. Цунна ца вовзара Ахьмад. «ХӀай къонах», – элира цо. «ВаллахӀи, хӀай хьаша, ма дукха хан ю ша хӀара астагӀфируллахӀ даим бохуш долу. АллахӀа цхьаллиг цхьа доӀа а дитина дац шен жоп ца луш. Цхьа доӀа дара-кх шен Дала жоп ца луш», – аьлла. Цецвелира имам Ахьмад, рахьимахуллахӀ. Цо элира: «Муьлха доӀа ду те хьуна АллахӀа жоп ца луш диснарг, и хӀун доӀа ду те ахь динарг?» – аьлла. Цо элира: «ВаллахӀи, имаму сунна волу Ахьмад ибн Хьанбал, рахьимахуллахӀ, хӀокху дуьненан бусулба нехан меттанашкахь чӀогӀа даьржинера цунах лаьцна, цуьнан ийманах, цуьнан Ӏилманах, цуьнан динах лаьцна. Делахь цунна тӀе ца кхочуш, цунна тӀе ваха аьтто боцуш, ша хӀара болх охьатесна шен доьзал, да-нана кхаба, боккха доьзал бу шен, уьш охьа а тесна цига ваха амал дац шен. Цига ваха я амал дац шен, я уьш Ахьмад бин Хьанбал ша волчу вогӀур ма вац», – аьлла. Цу меттехь хьалаиккхира Ахьмад бин Хьанбал, субхьанал мавла. «ХӀай къонах, валлахӀи, хьо хилла-кх иза, хӀокху шен доцчу гӀуллакхаца текха а веш хӀокху Ӏаьмнаш чухула хьайн берте, хьайн неӀаре хьавалийнарг», – аьлла, хьалаиккхира цигахь Ахьмад бин Хьанбал, рахьимахуллахӀ. ХӀай лераме бусулба вежарий, хӀай лераме бусулба йижарий, аша дукха баха астагӀфируллахӀ, аша и астагӀфируллахӀ дукха баьхча, Дала шуна рицкъ а лур долуш, АллахӀ Дала кӀант хила лууш хьо кӀант тӀаьхье езаш валахь, къулу астагӀфируллахӀ, ахь дукха баха астагӀфируллахӀ. АллахӀ Дала йина ваӀда ю иза. استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Аша дукха баха астагӀфируллахӀ. ХӀай лераме бусулба вежарий, хӀай лераме бусулба йижарий, аша дукха баха астагӀфируллахӀ. إنه كان غفارا. Гечдеш ву шуна и АллахӀ, гечдар деха шайна, аша шайна гечдар дехча, Дала шайна луш дерг хьовсийша, лераме бусулба нах. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, хьовсийша, аша шайна гечдар дехча, АллахӀа шайна луш долчуьнга. استغفروا ربكم. Деле гечдар деха шайна. إنه كان غفارا. Гечдеш вара шуна и АллахӀ. Гечдеш ву шуна и Дела. Гечдийр долуш ву шуна и, субхьанал мавла. يرسل السماء عليكم مدرارا. ТӀе-тӀе стигланаш, догӀанаш шуна йоьссор йолуш, беркаташ тӀедуттур долуш. ويمددكم بأموال وبنين. Шуна шортта рицкъ лур долуш, кӀентий лур бу ша боху аша астагӀфируллахӀ дукха бахахь Дала. ويجعل لكم جنات, бошмаш лур ю ша шуна боху АллахӀ Дала. ويجعل لكم أنهارا, татолаш дийр ду ша шуна кертахь боху АллахӀ Дала. Ӏазза ва Джалла. ХӀай лераме бусулба вежарий, хӀай лераме бусулба йижарий, сий долу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша къинош хийра волуш волу, хӀокху уммат да волуш волу, хьалха дина а дийр ду баьхна къиношна гечдина волу, массо а хӀуманна тӀехь эла хила волу дуьнен чохь. Дерриг а халкъашлахь вазвина волу сийлахь Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хӀара дийнахь ша 70 сов астагӀфируллахӀ олуш ву ша аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул цӀеначу стаг, оццул дикачу стаг, хӀокху уммат имамо дийнахь 70 сов Деле гечдар доьхуш хилча, астагӀфируллахӀ бохуш хилча, вайна хӀун ду и дукха ца баха, Аша ала, хӀай лераме бусулба вежарий, астагӀфируллахӀ. Аша баха, астагӀфируллахӀ. Шу даха, астагӀфируллахӀ бохуш. Шу лела, астагӀфируллахӀ бохуш. Лекха хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. Оцу лекха хир волчу Дала шен беркате рицкъанаш, ницкъ лойла вайна, могушалла лойла вайна. ХӀокху мархий бутт чохь аша дукха баха астагӀфируллахӀ, Дала шуна тӀаккха гечдан, рицкъ дала, тӀаьхье дика я, беркате я. ХӀай лераме бусулба нах, лекха хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. روح تلألأ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألأ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر